Mheshimiwa Japheth asoko organize tournament yeiga tindiko chigotwara mangana mange injonkoro kubare Thomas omo MC obasi boitangare omuntu anjete gukwane kene asenge njoma etenga igoro bali bagokwana obolimo bali bakounireria abandi naboba bakoendororo mbiyamono sana oyo akoro kubare korububasi abana bo bali bacandegete mono kubonde bwensi inimugaita bagitutuntu candegete webonero candegete mono korububasi bono nganchere ndangeri omu MCA boerieye omu MCA boerieye omu Nsimbiwa challenge ngasieka masikania manene rero n'abageni tugwaraiga mukire ngora bakwane basoke kurwaiga tumane koirina kona gokora biri bya itaere buya gosere bobe bono mugo kiri omwesimiwa Steve no ara nate banko irara baki barenga nande gako ira kurwe timu eri yabwa nande mokoyone igo bono ngorara mangana ayuga atire na marieta atatu